Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 3 tarík, 1 mac, 2019. Añí Nur Fattarkilla Hawalo. Diniyanor detail diya forede, wokto zendila, hendila ari. Fattarkilla hoó fore, Hawalo hoó fore. Añár bafor nam Nur Hussein, añár nam Nur Muhammad. Inor detail don mani añí uggwá decóitta original de yián forico don. Ze ziyót zaiyót, asóli decót, asóli dec zibar, híbar forico don, decóitta forico, yiáne beci dhoóñr. Ze zeçé asó, añí Rohingya. Aijja fitino abbar noiya goríyore, Bormaiye dheka maijje gúñça duniyaire foicár pawar diyore. Onora ze báiyain asó, link share goró, ikká ikká WhatsApp, Facebook ot, ziyánor mazé kessú aró live show mazé beci ó, ziyánor mazé behétor bála. Kengori duniyare lati maijje hoódde cis yián bekkúne zane fán. Foicár pawar Bormaiye fitino deháiye aijja. Live fán share goró. 2019 guñça bosór Bormare pabondi diyore ze báiyain onora message gorór, beci cúkuriya. Yiánottú baró aró oinno báiyaindóre support ot ano beci behétor, aró Allah beggúnore rahmot gorók, hás gorí. 2019 or bosór zibá giyói, ibá guñça bekkíne, guñça duniyaiye Bormare ki goijjé dé? Saf diyé dé. Guñça duniyaiye Bormare yáni dóñk diyé dé. Business bon goríyum, tará tará kisim kisimor en hoódde. Lekin Bormaiye aijja uggwá noiya goríyore duniyaire théla maijjé dé híbar mazé Bormattú dé cis inor honó zorurot uddá noó buliyore yiánore becók buzá za. Kiyá hoilé, Chau Sing zibá hoór, ibár mazé 6 dinor lai uggwá pradai goijjé Chau Sing, zibá fattór besa kina goré, fattoror market eriya, 6 dinor lai bana fattór besibó de, fattoror market duniyaire deháibo, ar ítara yó besibó, ítara deháibo de, ítara ki no besibó né? Fattoror market 6 dinor lai pradai kúille. E 6 dinor lai fattoror market kúille de eçé duniya olaye hoódde hotá mozin, Bormar telibicone hotá zin zanar hín mozin. So, giyói de bosórot mazé 50,000 miliyon thiañ, Borma thiañ, fattór beiccé en hoódde. Zibá bosór giyé goi, ibár mazé 50,000 miliyon thiañr, 50,000 miliyon hoóde hín za ta hotár hotá noó, beci uore. Hédun thiañr giyói de bosórot mazé beiccé, ar bosór ya zibá asé, ibár mazé yó yáttu baró becók beci besibó. Ítara maincóre dahár. Bana, cúkuriya, onora ze báiyain live show, behétor cúkuriya. Tóile giyói de bosór ibát 50,000 beiccé, 50,000 miliyon thiañ Borma thiañr beiccé, e bosór zodi 50,000 miliyon thiañr beci faredde óile, ar e decóre e dece hotiya de. Hode 1,000 miliyon diye, 2,000 miliyon diye, Bormaiye Yurope 1,000 miliyon dil din ti, 400 miliyon de asé, uñzi félaiye, en hoódde, ar houwa thiañ basi asé, 600 miliyon thiañ, 800 ókkolottí faibo, en hoór Bormattí. Fattór beiccé de eçé zodi 50,000 miliyon thiañ fadde óile, tar duniyaire buzá forer na, añáttu tuáñrálla business gora forer, hodún kuduroti cis asé, hodún kuduroti cis asé, dec yíano musolmanor átot mazé kuduroti cis zedún asé, zedún duniyar mazé kuduroti, Allar kuduroti cis ókkol diyé de asé, ín beggún duniyar mazé Islamor muúntu diyé de. Hágoi buli hoiyóre eéñte diyé de. Islam ókkolore diyé de. Zedún Islami dec asé, híinore diyé de. Te héçe yó musolman asé buli hoiyóre aziya dec yíanor mazé fattór híin loiyóre dhekka mari faredde musolmanor dec buli hoi. Musolmanore lati maredde, fattór híin musolmanor kimoti. Duniyaire 50,000 miliyon thiañr besa kina goijjé en hoi duniyair mazé bazar daháiye de hían duniyaire dhekka maijjé. Kiyólla ekkán cis, Gura gara thiañ, uite 10 miliyon, ite 5 miliyon, uite 1000 miliyon, ite 2000 miliyon, hín Bormattú kiyólloi bizines goríyoré dec solaibólla héddur zorurot noó bóliyoré yían cis yíanoré dahái dilo de. Bana yían ekkán, endila házaró mamela asé Bormar mazé. Endila házaró mamela asé. Duniyair mazé diyán zagattú tuthule nofura thiañ. Eçe sobse boro zaga óiye de ziyanottú nicá beci bece. Sobse duniyair boro zaga ziyanottú nicá bece de zaga yíanolla duniyai thíyaye laráiyo gore, nicá bone de yíanuwa. Duniyai thíyaye laráiyo gore, zaga yíanoré dobono gore, zaga yíanor mazé biziniso beci gore, zaga yían thiañyo beci zaga yíanor mazé. Yían óiye de Borma. WY, WY hoódde iíno aiyédde híntu óile eçe guñça guñça kéti goredde, cénge cénge mazé híkka kéti goredde mamela iínot. Zaga iínot kéti goredde óile, tóile zaga híanor mazé amodor foicá beci, ar uin lager kittú. Borma sorkare hoódde añára dórir, dórer hoódde ítara bec banadde. Bec goredde mamela íba. Añára dórir en hoór. Te étalla duniyaire fitino noiya gorí uggúa dhákka maijjé de 50,000 miliyon thiañr añára de asé, e bosóro beci bollai, héddur surot korib 3000 fattór beiccé de bóle uda. Uda 3000 fattór beiccé de. E bosór de 4000 becibo en hoór. Héndilla fattór 4000 foijjonto óiye, aró dol óiye, hín e bosór. Yáttu aró bec bec. Sirif ekkán gunári ódde, Yurófor besa loiyóre, héçe zaiyóre, hítara aiyóre kinon, héçe zaiyóre beson, noóile Yurófor thiañ diyóre beson, ar noóile Borma thiañ di besile, Yurófor thiañttú aró Borma thiañ loi besile, bazar fore ekkána. En hoódde. Sirif ekkán gunári ódde, tura mura, kuduruti cis, laittá mari Allar dedde óile, olfo solfo gile zoggói na. Ó sadile andar fua hán óli zaibo. Duniyaittú bar tejariyot gorá forer na. Duniya ola no kinile mana firi loi zargói chane, marogói na, bidu sairgúa añctúa. Bidu sairgúa añctúa marogói na, hotiya diya foribó bidu maitte. Fattoror bazar zibá daháiye. Toi behétor yián hoitó saidde, Bormare gírite aró bicí dhañço manúic, aró bicí dhañço maincór bicí zorurot. Dhañço manúic óile añára ekattha óiyoré kolmar power bicí zorurot. Bormare gírite sirif ekkán power ziyán kolmar power asé, e cissán bade ar duniya olaye hítarar antaza sibibó de. Duniya olaye ziyán sibibó, tarár antaza ye honor dhoilla, honor dhoilla. Tarár antaza sibibó de. Ziyánor duara gunáriyo no fán, lafó no fán. Hítarare thiañ zeton de, eton añçibó, thiañ no dile no añçibó. Duniya ola endilla. Faida ówa foribó. Añáttu, añár decóllai, añáttu, añár farallai, añár elakallai, añáttu faida no óileó zam mara foribó, faida óileó zam mara foribó. Añí uite boddar acá boi táki no farim, añár dec zaibó, añár tor zaibó goi. Aijja duniyai hálotot de háliya añí yattú bare bottor hálotor mazé foóñsim boi. Duniyai aijja hálotor mazé de. Háliya duniyaiye zar zar zagat ete dóri felaile, añí yattú bare bottor hálotot foóñsim boi. Aijjar ham gorédde ite háillar ham no goríbo. Tetalla añárattu beci oikko zut, beci de asé, wain wain goríyoré, ekzonoré ekzone hínsa no goríyoré age zaibar beci zorurot asé bái, en ókkol bafo. Yar baade hoódde Bangladecót mazé, Bangladecór sorkar ziba asé, ibáye Bormar Rohingya ziín asé, iínoré adá háiyoré, adá Bangladecór maincé háibo, ar adá Bormar Rohingyare hábaibo. Eén hoóiyoré ekkán zibáye sára diyé Bangladecór Cék Hasina sáiba, Allaye rahámot gorók, tarár decór mazé añára hozom ói farir. Toi añárar dec noó, añárar dec buli noó hoiyúm honódin. Sóolo ze ziyántu fare yíantu Bangladecór maincóre, decór izzotoré, yíano bicí behétor. Añára tarár decór uottí solir, yían óilde bicí becók, añáráttu hók, ítararé sóolo, ítarar decór izzotoré sóolo, añára yíanoré izzotoré tana sula nogorim, ziyánor mazé añáráttu nuksan. Tará nuksan ódde óile becók añárár fiçe uore aibó nuksan yían. Héçe aró hoódde, border sóolibolla bóliyoré diyan speedboat ar diyan helicopter noiya goríyoré helicopter hon decóttu ane, magoré yían aijjó hoói no fare, Bormaye hoór, Diyan Daily Star ottu hoiyé en hoór, ar diyan de asé, speed boat de asé border or gurar mazé rakíbo. Solafiralla border security lla. Bormáttu héyan hoiyé dé yíanolla special fet komoredde, Bormáttu ehón korib 100 de asé 55 nebi asé. Sámme aró nebir tolot diyé, beça yó ekkán asé ziyánor mazé pelin furi fare. Beça ekkán asé pelin furi fare, Bormár mazé. Héndilla yó ar beça tolob goijjé, oinno oinno dhoóñr dhoóñr jaáñs tolob goijjé. Iínor honó sual nái, Bangladece diyan helikoptar oinno decóttu tolob goijjé dé, hontí aiyé yían aijjó hoi no fare, híin loiyóre thana-thani, Bormar media, border or gurat ká itará special force anilo. Tóile báiyain ókkol, aziyar hotá mouzu héddur baittar uore. Asól hotá ciz óiye dé kiyén hoilé, añárattu ze ziyántu asó, yíantu nizor koumolla mehénnot gorír buli hoiyóre, zane di tare fisé eri, galuware age di, yíanor zoriya honódin uddá añárar mamela hól no. Uggúa manúicottí bana gal asé dé, bekkín buzé. Lekin hítattu ibá nái. Ítar duara honó ham nái. Foyaz Ahmod bái. Cúkuriya. Assalamu alaikum, assalam. Uggúa manúic zane dé híba loi no zane dé híba loi beci bec kom. Añárattu zane dé híbare age don sa, no zane dé híbare tíya goron sa. Kiyá añára koumor faáthafáthir mazé endilla añdó giyói, no zane dé ze bekuf gadá, zattú kiccú elómor hañsa-uñsa hoó dé íba bicí hom, híte, hítare aññí neta maniyóre boói táikki, híte neta óiye ká, híte faáthi zuron diyé ká, híte neta óiye ká, híte neta óiye buliyóre aññí hítare bosór thiya bosóra bosóri mani mani táki, hotá endilla no. Hítar ficottí zodi, hítar ubuntí zodi aró manúic aibar asé dé óile hítare kursi yián faázi goraiyóre uitare muúnti do. Añár dec muúmikká za fán, añár koumor muúmikká loi zai fare fán. Zattú laisens asé, zattú elóm asé, zattú holom asé. Kut goríyore ze honó organization, beci issá organization or mazé, part or mazé, committee r mazé, ek eza kut mastor lob faidde. Zeçé eçé. Ziyó zebe zo, dekódde híte yó ammá de sói boi hár. Ó committee t gile dekódde híte yó ammá de sói boi hár. Ó, óre gile, arekkán decót gile dekódde ze ammá de asé híte yó ammá sorondari gorí yó ammá sói boi hár. Héndilla. Kessú goittó sailé hítattu hoggúa uore manúic táke, ítarare, ítarar ekká sibi de sai, hoiyóre tare sibi der. Uitare uittó no dibo, uite mone hoilé bolotok. Elómor mazé ebbere bolotok, mane añára Rohingya hotá ar ina. Elómor mazé eddúr tez de, ebbe mone hoilé uggúa bolotok. Héddur elóm, bolotor héddur elóm udda no táile udda, toi ítare dóriyóre thélibo, íte kerani loi lekíbo, goór rakíbo dorhar óile, lekin toi íte siti aneri no dibo, añárar komzuri. Yián añárar komzuri. Añárare agu zaito no don, koumore age zaito no don. Koumore age barito no don, yián óilde añárar komzuri. Mone hoilé íte bolotok, hítare bolot gurur, ítare thanat tákki, lekin zibá uggúa holom ola aiyér, cíng muinna, zar cíng muinna, hítare loi no sesar. Hítare support no gore maincé, uitare support gore de hontare, zete bekuac, zete kessú no sine, ó zete niki añdá, zete ódottu laitte tin zonotte alak mara fore, tolotte halak mara fore, hítare loi sesa sesi ódot. Allaye héndilla koum guñça, héndilla zati zibáye niki añdá boniyóre de asé, añdár ficottí duñre, hé koumore bicí recharge gorar fore ót faidde, bicí báfa sinta sar fore ót faidde, hé koumore kamiyabi no de. Suk asé de híte añdár fice duñrer. Suk nái de híte añdár fice duñrer. Mane, añdá yó añdár fice duñrer. Te añdár fice duñre de, zettór mazé suge tái ore hano ói táikkos, ítarare Allar mazé kiccú no de. Allar mazé kiccú no de ítarare. Uitarare de de. Tui añáttu bara tez de yián buzíyore zodi aññí toré age di faijjí de óile, aññí koumolla ham goillám de. Sai, añárar bútore hon neta ó asé. Añár ficottí, añár ficottí 500 gura, 200 gura tez loiyóre uri aiyér de fuain ókkol asé, hítare aññí foñt dim né, ítare foñt diyé de, íta ham goijjé de koumor, Añár koumor bútore koumor ham goijjé hoódde ítar ekká tuaicó sai. Añár koumor bútore koumor ham goijjé de ítar ekká tuaicó. Hon manúic óiye nizor kursigan sáriyoré, ó bái, ó fut, tui, toré tuaidde, toré tuaidde, sit yiánolla, yiánor laikká tui de, aññí yiánor laikká noó, en hoiyóre hon manúic óiye sittanóre eri diyóre, nizor zagaganor mazé areggúa elómala fua aníyoré buá gera diyé hon manúic óiye. Añár koumor bútore uggúa uggúa 1%, 100-or mazé 1% honó maincé dekíba né? Honó uggúa maincótte asé né endilla? Eé? Nai, beci hom. Allar mazé beggúnore toufik douk. Lekin ei foijjonto aijja 40 bosór mazé añárattú akól óiye de hom, 30 bosórottú. Akól óiye de 30 bosóror mazé añára honódin no dekí nizor sit eri. Ugathaiye ugatha am eri no de hoilé ruwasuye ruwasu am eri no de. Ó attuare mo attuare mo am eri no de. Morgán sar goi balla en hoiyóre. Toi modrasar mouloiye mouloi ham eri no de. Maistore maistor ham eri no de. Mazi ailla mazi aillar gán eri no de. Ze ziyán dóijje íte yíanor bare fiçóttu uggúa mone goillé tesor sáñte aiyók goi. Tin zonoré edún ham gorí farók goi mone goillé ítalla honó fot nái. Añár fiçóttu gorí faribí de ham. Bekkún héndilla coat wat lagaiyé de tálla añára fissá de báiyain. Suk kúlo, duniyair muúntu aiyóre suk kúlo, suk neelo, sukóre hoó, bekkúne. Bekkúne zar zar faáthor mazé tar tar netaré zaiyóre hoó. Ó bazi, tui kursi yíanor laik óine, lekin tor fiçótte aró manúic aiccé, tui etodin goijjós, cúkuriya, tor fiçótte manúic aiccé. Elómola fuain ókkol aiccé, barik fuain ókkol aiccé, añár koum bicí zanoiya ókkol aiccé, taráre kursi yían de, taré de. Tui dahóttu tíya, tui ítalla lamattú tíya. Insaniyot nái, Allar dhoró nái. Honó mojlisot gilé auzubillah, bismillah foriyóre, gum gorí hoibo, "Innallaha ma'as sabirin", tuáñra sobor goró, neta mano. Toratori hoibo, Kuran ayat di, inde Allar mazé di raikké. Toratori hoibo, "Innallaha ma'as sabirin", tuáñra sobor goró. Tuáñra neta mano, tuáñra amir mano. Íte hoóñtte amir óilde amir manat táko ítare, ítar muúntu honó amir no, honó kiyóre zaito no de, mani muúntu ar amir nái, íte yá amir. Te hétalla báiyain ókkol, ze ze faáthot asó, hé faáthor mazé muúntu zaiyóre, héibare yián hoó de ki, "Ó bái, tui etodin aiccíli, faáth zuron dili, añáráre komiti banaili, añára beinsanot accílam, añáráre insan banaili, añára fuainna accílam, etodin bóle así. Beci cúkuriya, tui ekká gorí ehón foñt de, noóile tui nize kúde ibáre foñt, tor yíanor mazé ibáre buá gorá de, ibá fonná bicí foijjé. Ibáye fonná bicí foijjé, na bóle ibáre buá gorá de, ibáye hoddúr loi zouk muúmikká. Tui kút gorí norakís, mamala yían, zaga yían tor no, yían kursi guñça koumor, ibá decci guñça koumor, ibár mazé fottí decir mazé fottí koume, fottí zonottí hát gela dibar zimmadari asé, zibá elóm bicí foijjé, híbare muúntu do." Allah bosde basa raké, háli añár ham dekíba de Donald Trumpor age. Háli añár ham dekíba de Donald Trumpor age. Lekin añár koume, añár zate ham yían bicí hom goittó sa, toi bekkúnore Allar mazé toufik douk, ham yían goríbolla. Illa kursi, kursi, tibil, nize boiccí de yían, kursir pawar, yíanoró fiçóttu aiyér de ítare yían do, bekkúne kamiyabit tákiyum. Ze honó bái, tuñí ze faáthit asó, hé faáthir mazé íbaré hoó tuñí. Bekkún kamiyabit tákiyum. Allar mazé bekkúnore kamiyabir rasta dekíbolla toufik douk. Asól hotá, añára no dekónor motolob, córmaile fet baze ekkán hotá beçiyain de yían, yían óilde maiyafuaindór hotá, en hoóde maiyafuaindór hoité hoité bosón hoóde eriwa, hoóde córmaile fet baze. Kiyá? Tuáñre uite engori zulumi goríyore, doncíyore zargói de, tuñí córmai córmai táikko, tuñí ar fetthó eddo sómoli no failla. Hétolla woktór uore fet sómoli faro de héddur keradi tuáñttú zana foribó. Kursi zodi eri no dodde óile bola zuri eri diyai faro de, héndilla tuáñttú toufik táa foribó, tuáñttú pawar táa foribó. Tuáñr fathor mazé tuáñttú Allar dhor asé, tuáñttú koumor dhor asé, tuáñttú Allar dhor asé, tuáñttú pawar yían fetor yían zana foribó. Tuáñr fetot zodi honó ekkán disturb ór ódde óile, tuáñttú yíanoré kerati mariyóre, hámaká yíanoré gom dabai hábaiyóre uzu goró de héddur kerati tuáñttú zana foribó. Noóile Na tuñí omrong óiba, tuñí kamiyabit zaiba, na tuáñr koum zaibou, na tuáñr feçor fuain zaibou. Tuñí moronor fóti fóti baki beggúnore fiçottí añdá gorí aijjó de, aññí moille mottor añár fuainde e sombottí iín sómoli faribó né yián hoó de, tuñí zonor fóti fóti kursir mazé añára honódin añár koumor ham óite, añár ham óite, honó ham sómoli no farim. Ek házar tuñí zaat táikko de zaga bor zaga. 5 bosór baade, 2 bosór baade, 1 mac baade zodi ar uggúa neta aitó, tuñí hoddúr sinó, híte hoddúr sinito zaga. Tuñí hoddúr loi giyó, híte hoddúr loi zaito zaga. Toi kuthor hamottí Allaye basai rakók. Ecób mosibotottí, yián óilde dhoóñr mosibot, guñça koumottí yián bicí dhoóñr mosibot. Toi bekkúne miliyóre ham yiánor samna goró. Elóm olaré age do, elóm nai de íte boiyó. Bekkúne miliyóre ham yiánor samna goró, yián bicí zorurot asé. Ekkán request bana, fottí zonolla, fottí koumor bútore zedún elóm ola asé, iín bekkúnore age do. Cahe íba dinor ók, cahe íba odinor ók, cahe Ingrazi ók, cahe Arobi ók, ze elóm ók, elóm bicí asé né, íbare age do, tuáñr fath age zaibo goi. Furan, ailla azor hodún furan asé de, bazi tarár zobanar, dada tarár zobanar, híin loiyóre boói táon nan, furan kura anda uddá no fare, tola uçí zagói de bóle. Híinor duara honó ham nái. Allah añára beggúnore kobul gorouk, bout hotá hoiyí báiyain, live or mazé dua goijjó incáallah, share goriba, becók, incáallah, Allah zodi toufik dile, mumkin zaiyóre aró bicí, inla aibálla buliyóre kucíc goijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar ze báiyainde, comment goijjó, Hafezullah, ar Muhammad Nur, aró bout báiyain ókkol asó, ze báiyaindor nam garam lowa no za. Atikká aiyí, en hoilé bout hotábattá, ói tákua. Bout live or mazé bout báiyainde message wagaira de, yiánor mazé monot hotár doáñkor mazé message iín zagói. Kiyal gorí no fari. Dua goriba incáallah. Aró ze báiyainde niki, nam lowa no za, ítarare yó incáallah ainda zaiyóre aró live show goijjum. Inor mazé incáallah Allaye toufik dile bekkúnor nam garam loiyum, Allah zodi basai raké. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dua goriba deri.